ya mateyemo kurwa chinsemo chia Ekegogi yogotoka sub-county ya Manka ase wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba yaganirie kwenekerwa obwene bwabo kubwatkana neliberera ly'obulimo eryo ligenderete kwenekiwa ase amate Konsana ukoni gukwanera ko bagokoirera abanchu babo babere gutatinde kwa kubatakana neliberere lyase boigo banyare ko babakuburi kigambero na boigo ababwatania se ekinikyo banyare ko bako bayenekerio bwene bwabo chinga kibaranyara ko bakubeka emerobelyo elyo kubayenia abanchu babo Albert Yorunu watwarigana iri asobo ikirano no muri kitkorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara Engana yende murukurwa se rogongo rwa gusini go yagendere ko bagakoreta sale nene enyore karibu na ebitine binge nigo berera abantu abange gusira magima bastinjira kire cyo botutukano ngo ikagega se kenyore kya Ekegogi ase tokomena namone amatega kegendete gwetere mechande menene enyore kanenga endemero nigo yerera abamate babo babere gusira magima abo abokorenga namona barabo bakwerera baletero burorobone nase yamatega twasumbukire nga kientambe twabwatirwe twagambire bina igoro yoboremo abantu bakomboete bakabwata kinamba nigo bakwerera buna yamatega nigo yasirete umwancho bolitangani oyo baletete na kurubulia emerobeli yo kumutindeka kurende agacha gatinde kurona kurenirwa emocheri igenda bono kirere bili ya mocheri kogendera gokina umwana ominto orwarire okire nyagitari okire okure ekera akure twamorentire twamwaini ligekogera ntunto bwati bese ntuna abataka nandi muna tosibire boire twaruro twamwainiri kere twamwainiri nari abantu bajete bakamutindokora mbanyeti omwana oyo nakina tai nkeyo koti bana ba amuirete igagachia kamenya abutombe bosa anye omuire terende tare gotoire ikoti togamberane inki umwana oyo akorete Wigo umwamatonde ukabere nigo neranyara ko bagagusira ubugima bwa stinjira kire cyo bututukanu gendobone amatega ya sokire na kugania kwanekerwa obwene bwabo tato mindo kera achete aganyora mu murominto oyo le class sano kamire akaira mabere para karira mabere para akaira na gatweke buyu karatweke buyu agatoka isiko yegeita agateya agaisaba mauka agasoka agadotiga akamna nana rito kosoka tu agosoka iga kawaida lakini taliga kosoka tambia soka usembweria sibe ngombe ose nyumba igaswete ntumeti muna sogete kuru nyumba mambia eko tokoboka mwisiko minta kandangeria gante tata umete ke mto tara iri nyumba ngamubulingi ekoroki ande itaragere tinonesha yoka ndikere ande tana kawata aragera nemerangu yonzi wazire kotoko chikosobolere tokanyora nonye bole tara iri ororo tosoko muligi nanti ane okurukulispa mukamumura tokenda bumugambi tokaenda ko report muna tata nasirete kero tokomote tata nasirete akarangero akakira abantu ba community policy oyo mo bakacha ni sweta ya tata atode tata mino nonye mwonyore gotie usendo chagwete igakwete anje last week ndio nilikuwa naba kwenda shule yaringi Monday na linabo nitakwenda college Ndukubolia serikali nyare gotokonya na mama tayo mama kuru achieto irenga kintambe achete kinde class 7 anda totigere to mwana last born alikuwa mdogo abwate emitinye usesa hivi bono nigo babulira basamaria boya abarai bali no moyo gwanja gwesona negativu nenchere yambo yo kubasira kwani kibuna abayiga baberengo lyo tubale na gutinde kwa setinchera echa maskani elyo kogenda bolegane gitanguche echandake chabere chikwene kiwasa matuko amagiga amatachiri igacha eta amataka omotachiri igaigo omotachiri tokomogambiki no mobwe era nekibesa kogambira kaki motokonye ntubwati kende kaki no Nyasaye na bakorora omusamario ndo muya nera tokonye siyo ito nabagambi baitu banda banene munyare ko bamogwesoya na nime munyare ko bamogotorete rumubiro igaki tonyare ko batogoyo eniegere tonyare ko batokweba Ginko ripoteri kitaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurase kenyerekea kia Ekegogi ime wadiga ya Magombo ebunga ya Bugitutu wa Masawe kaunti Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara